Beth Mwende aracyafite ishavu ry'umwana we Merci uheruka gupfa afite imyaka 3. Uwo mwana w'umukobwa yariwe n'inzoka imusanze mu nzu. Buri mwaka abantu bagera kuri 700 bicwa n'ubumara bw'inzoka. Usiku mwendo wa saa 9 yarumwe hafi saa 9 za mu gitondo atangira kurira no kuruka. Sinamenye ko ari inzoka yamurumye. Bwarakeye njya ku mugezi kuvoma. Ngarutse umukobwa wanjye mukuru ambwira ko murumuna we atakangutse. Ikigo gikora ubushakashatsi ku nzoka ziryana kandi kikanatabara kiri Nairobi kirimo kirakora ku muti wavura ubumara. Kirizera kuzashyirwa ku isoko mu myaka 5 kandi ukagura make ugereranije n'imiti itumizwa mu mahanga. Iyi nzoka dushaka gukuramo ubumara yitwa African Puff Adder. Iyi niyo nzoka iboneka cyane muri Afrika kandi kabiruma abantu benshi kubera ko izi kwihisha cyane nko mu mababi cyangwa se mu byatsi byumye. Abashakashatsi babanza gusuzuma ubumara bayikuyemo mbere yo kubugerageza ku bindi bisimba nk'intama. Zitanga abasirikari batuburwa bakayungururwa bakavamo indwanyabumara. Magingo ya indwanyabumara zivura koko ziboneka muri Kenya zituruka mu Buhinde no muri Mexique. Mu kigo gikorerwa mu bushakashatsi hari inzoka nyinshi zifite ubumara bukaze, ariko impamvu yitwa pafada ari yitabwaho cyane nuko yororoka vuba kandi kaba igira ubukana ku buryo ari yiruma abantu benshi kandi kica benshi kurusha izindi muri Afrika. Venuste Nshimimana, Ijwi ry'Amerika.